Burung bangkai memainkan peran penting dalam ekosistem. Dengan membersihkan bangkai hewan, mereka memiliki sistem pencernaan yang sangat kuat yang dapat menangani bakteri patogen dan parasit. Burung bangkai memiliki penglihatan yang sangat baik untuk melihat bangkai dari jarak yang jauh saat terbang tinggi di langit. Mereka memiliki sayap besar dan kuat untuk terbang dalam waktu lama tanpa harus banyak bergerak. Banyak spesies burung bangkai bersifat sosial dan berkumpul dalam kelompok besar di tempat makanan. Ada lebih dari 20 spesies burung bangkai yang tersebar di berbagai belahan dunia, dari Amerika hingga Afrika dan Asia.